Azul fell-ak a argaz lɛali. Azul fell-ak, fell-ak keččini a gma-tneɣ Saɛid, Tilwat. Ad k-yeg Rebbi s lxir, Rebbi leɛmer-ik, ncallah. Amin ajmaɛin, ncallah. Amin, ncallah. Ssarameɣ, ncallah, ad yili tṣebreḍ cwiya ɣef lmerḥum-nni. Ad neṣber, ad d-yefk Rebbi ṣṣber sɣur-s, ncallah. Ncallah, ad d-yawi Rebbi, ad d-inzel Rebbi ṣṣber akken d-inzel lqaḍa, ncallah. Wa s-yerzeq Rebbi lǧennet, wa t-iǧɛel Rebbi n at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Yerḥem waldik a mmi Saɛid. Mebla ccek, tita-yagi teǧǧa-d mebla ccek tacḥiṭ deg wul, degmi amahat txedmeḍ asefru ad yili i ṛṛuḥ n lmerḥum-agi. Allah yerḥem. Ad yerḥem Rebbi. Rebbi lǧennet, ncallah. Allahumma amin. Kečč i semḥeɣ-as, ad yezreɛ Rebbi fell-as d ayen i yellan. Nniɣ-as temmuteḍ a mmi ɛzizen, teǧǧiḍ leḥzen fell-ak ur ṣbireɣ ara. Iḍ d wass d imeṭṭawen, ul-iw yemmuɣben, ur daxel i terza tayta, d ṣṣut-ik i d-yeqqimen, yezga deg imeẓẓuɣen, wamma udem-is yefna lebda. Mazal asefru-agi ad t-nkemmel ma yebɣa Rebbi, ncallah. Ad d-nadi le monde entier, ma yebɣa Rebbi. Ncallah, ma yebɣa Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Daɣen.